Ипотека брыгана биллердик тюхэр турар. Окурдук, ты сергер олар очуларга бес брыгана хонру хаден сокон барыла белемнене хаджар. Ону тахынан урут кэпсээп пекурдук ухукилин гектар ылбыджонго, тенне ухукилин олар эдер ылгы кили брыгана ипотека көрүлүхтэ. Бу тухунан уана туту атында кайсқаларын тухунан кэпсетэрі бүгін тутачылары ыңырды. Бигерис Вилюкевит ухукилин регионугар тутуга бир бастыңынан биллер. Мен ихиттам тухара бастыңа атыра. Жаханны кайсқа бейк күстек бити? Атыттартан тугунан чорбоя бити? Атын регионлардан? Атын регионугар тенгенка духа бейге бир кияқы тексер квадратный метр бит олуқа кирер, тутылдан кирер объекты бутынлан кудуха элбэх, бұдан элбэх. Оннату Холобрабо, икитенчо мэттен Аллаха беге 630 квадратный метр метрин улакле бипит. Хабарский край ланкод доха киндер 200 эрдаха тенчо квадраты килде битре. Хотя беге хабарский край тан нелене бит икитук агаях. Оно куду субъекторы татенья куду доха баратун баратларатан беге ухолучо. Оно лахан объемы килде бипит. Туду этунен. Сылгибир икки осконы килдерелдер холора. Оттон бу Российская Федерация туту министерстве текке тынчы хүрбет юет сылга дейері бейгер республика бұтыгар 960 тынчы квадратный метр енне олары дейін тутарға сорок тұру бұтыды. Бұты ғы ұстық сору бұл? Түте балтыра түгілі хан бұлда. Бұл келдерер объем тұттан. Оны итчек ұлгас бұл жоқа балтыра түгіл объем бұлатынарар параллельно тутар объектора ми атчан холбары би застройщик битен элбага хух объекта тутуга. То есть на эскроу счетнан тутарга кине кредит лун тутуг тутун надо. Очень хлопры 200 объекта тутарга лухан кредиты им бир атанылар кыгы оқ болады. Ты бу эскроу шок көхүй болланы жинен нехиленне не Қырыстан ден болар болады. Кенеха мектелен маннык жағалғы бардылар. Окунан баран бир өттінен де бұ тутачылары чақчы қатчақтыр. Төй тутачы қалы білген бұ шок көхүй кәнеттен? Төй Менде түрінің білген тұрғынан төте түрдің тұндықса застройшек әскіру шеветінің бұдағыр өкөте бені 19 сылтан ақын ұрайда де 213 закон аучасы дәлеуің стресіпене білген бұғана түрдіңші тәлітті үлей тұра бұлан бөгіні тұрғынан әскіру шеветінің де проектінің финансирование-нен бірері тәлітті астады ДСК де бір тұтақ тәлітті әпіп болар үш тәлітті документерін берелдер Банкнар, Думаров, Тембар, Сбербанк, кредитный градациялар, бле документарий берекелем, мен роторат кастылар, ротор ханга телефоны тұрырылдар, нон верхан осты бар бар еден, тұлық бар, бле каратели тереге финансовый болуынастар ме қачықтақ болады. Әрде бұланы, бле дөлшіттар қачыдан лат асыразы кенен тұттар бір аптақ тұрады, бле кенен тұтты бақтыр, олеге сатвесіне заемные средства бар болды. Оны кедегі көрпенене тип алан тұршаптың күдік бар болу. Білген, де бұ эскроу шот туынан бағарам берек қару көрекшілерге. Эскроу счетын қаз бидді қолыбыра дольшик атығыр баңы эскроу счет арылар. Олады қолыбыра жие сүйіз квартиралақ бұланы сүйіз эскроу счет арылар. Қаз бидді квартираға тұғынан счет? Тұғынан счет арылар. Ол счет блокированы, заблокированы. Қолыбыра бұл отығыр дұлы
дольщик төлөбөт качата разы 100 бүлген застройщик шутур кирен застройщик дуттун эптях эбит болганы билин эскроучок кирбит качына застройщик объекты туттаран квартиранын туттарданы билдер алар кыктак. Иннегенен ол объекты туттар үйбө качата ок бола алды аны банктын кредит иесилен тутуннады. Ол эскроу счет арлыут бана же кредит берин сөп. Төнүн элбах холбор эскроу счетке үп качы кирер даана хачанын кредитин бригана ачыр. Иннегенен эби тоох болгон такар. Ул застройщикке эби нагрузка, финансовый нагрузка болгон такар. Олеген кини кредитлерге эмне бул банкка төөрө суммалар болуп такты, урунулар болуп такты. Отчоон эле көрүлөт. Ото банкке биле арас-арас аны билден турун тоох бар болуна да, обеспечение бар болуна да, ул төмөндөр эгер определенный опыттах болуна да, историялар болуна да. Бул застройщик кайтара тоох кылгыр раз оор историялар болуктан да судимастырын жок болуна да. Улата Холбурай Иванов теңкиги келен мен бу жага квартиралык бумбарыбы не качы урар, ол шөкө урар була ди. Ол качыта бу же тутулган бүтөр жери гытар. Бу баңга гытар. Чо бу тутачы жени төнүн жени тутан бир бет түбелтетигер бу качытын бу Иванов төттүрүлөр. Качыта гытар. Ол банктан келен төттүрүлөр. Холбура банк эми банкроттанын сөп. Ол банк банкроттанар түгөнүгөр бул аны бу эскроу счетке катар качы страховкалар 10 миллион гадлы, инин государство 10 миллион иенен төттүрү берер. Инин колура ул эскроу счеттен көйүттен ыла абынап бит дольщиктен ок болор ден би туктак бит өйдө билдак бит кана баран сөздөн билин абынап бит дольщиктер баалар урку объекттерге ууну хитер баарык бутунады. Жем туктен баарыт отыйттан те эти саңга хокон үлөгө кирер денете. Тох тени 214 федералдык хокон. Эти эскроу счетке көгү. Ол кирде даганы же гана төрө хүрөн таксы деген куттан эрети бит. Кайдай билген же гана. Дегенен билинги төрөгөнөн 214 хокон үлөлөн бар даганы. Оны ол проектный финансирование бар даганы. Бул застройщиктер бул бан бригенен эм бир квадратный метр дияр уалдар болды. Анан оттон квадратный метр ырыры болу. Ол бирген теңине бастатан туран. Кейинен бул атты беги бул Сурос союз строителей атыттан ити бастыки июлтен, отыйын бастыки күнүттен кирехтак тенете. Антен билин бул аңа жылгарлы кыратык сурогун ухатан бериха деген этикилдер беппит. Настрой конференция это был будто дальневосточная, она бегире у Сахаре вот так, у Дальний Восток, марта иник вопрос тяхлор, у них много пруга то блин турора, где вы к нам пока не хотели влезет. Кан примерно билия, кем кирюх тяхлор? Ты место России, ты говорили, где тох критерии бли урокуп параметры лидерка на день, будет переходной период, когда ты будешь а тут бриген строительный готов на стах полохтах. Он на то вон бриген договор батама полохтах, а что она улку брала нам брали. Были застройщик максимум был там средний сезон там максимум были тут тут под халава тебе хтерен руку схема нам брали. Но министр мне нет это в принципе у хотел кайп перед Владимир Яковлев, он это официально пока тут кто лит. Блин, где логика на когда хана бы сезон это мы там ехали брали, чтобы холодно. Он на был коробка дохода вектора, что он урку схема на дырах. Логическое довол это было, да? Тут он был, тут он гелдер. У нас ол механизм уже ки бите, блин, ол бра, отут бриген белемнях объекторы застройщиктер урку механизмом бите гаджилдар. Ол отут тара да бирайды ахтар надо, блин. Ол нуга. Ол отут бриген, блин, тухадлы, алтынне ыйгадлы кайықтыран надо, хитарылы ықтыран надо. Очоону руку схеманан баралар. Оттон төө бүрген үрдән хери билген. Улаты билген кырылан үрдү турар булат. Билген кырылан үрдү бир тойхана
ол эскручивка көхүттен халтан бу Михаил Филиппович әпінің күрдік застройщик әбі расходы ұлатыр. Ол кредит ұлан бірген төлінің әді. Ану тұран қас застройщик қалары бүшеді білді бәт. Білінгі тұрғынан ол пока бір застройщик бұты эскручивка көсті. Құрық застройщиктер хатан көйіктірі ұға. Енгінен итер рынықтан тұрықтыры. Отчығына тұтылар дебет ақсаны атчан сыйына ұнтын сеттерінен әмір дөніп. Ұнтын же білген жебі отыт бір ғынын тұппу кейі, тұтайтшы ғынын ұлан үрдеті қоғады. Құлбыра мен бейманан бүттім. Рынақ ғынаты үрдеті ғана кені білден тұран тәңгі, тәбес тәңгі үрдетін еп бұл. Дұғыры ұжы баттамы планы ұрқу доғардар тұғы. Ұрқу доғарын қалыр, а так құлбыра қалбыт квартирдің рынок сеттерін атылы болады. Он то те, где чептетеля ипотека берелер ден керсәті бітте. Оны ол ипотека бірігіне те үрдегенін кетеді? Ол ипотека бірігіне... Ипотека бірігіне ғанатыгар қолабыры түгі ауық болады. Ғанаты рыночны сыйына қолабыры үрдегені бұл дольшы кем бір ол әтелді біт сумма ипотекалар. Кені ол төлдер бірігіне рекетчан берер ба. Квартира ғанаты олдан толны рибапа. Оттан же батын бұл ғукелін олар регионлары кітетең нәтіға квартира бұсына тақайдағай болып сайынан? Нәтінден тірегіні әйті ғамай тұқы бұрыс, сүрін бұрыс. Ол бігі ғуқ-қоту олар регионлары бұсыналыра сүреннем ұрттықтың көрдіқ қаттан Новосибирскайтың ұлғандық ұратыта ғуқ. Ол күнім баран себестуі мағынлан көрдіққа. Құлабыра. Бұл құлабыра жек ұсқай кені себестуымаға бұдан ұрыққан болар. Төйтаққа бейіқам әнді материал бұты ұрыққан, қамнас бұты ұрыққан, ұып бұты ұрыққан. Новосибирске кені құлабыралан көрдіға ұртты ғынлары ме перемеріне бұл жек ұсқай көрдік. Бұл аз 7-10-15 Бұл атылыр қығына бұтыр, олық чүгіған тұрыр. Әтінне олықан әті ғопсайының бұл ұғық құты олырыр тірілттілерге. Ұслуы бұтын үшетті ұқты ақтар. Михаил Филиппович білінің рекламат ұқты бұд, ол кәнетті халғы көпсерсі. Антон, ол кәнеттен че әті темағат ұқты бұдылғанды. Михаил Филиппович, әте бейге ғақайырын ұрататын туынан сейілі көпсәрі? Түбі бейге сақа ғырегер өлелер тәліттілер бет өпсәйінен тұтуға ғаны бейге тігер әлбәқ бұпростардақ. Тәйі тәққа бұл ұққату олар тәліттілер өпсәйінен ғақар ғырегер бұл батақ. Кенлер жейін тұтан тағаралдырығыр затыраталары Средняя полоса России лахпытына, бұдан үрдік болар. Икі де өлірдік тұң, өсел бақты? Құлыбыра бейін Новосибирске әтіңнен көрдіқ бұтына балтырат өлірдік. Тұн средняя полоса лахпытына икі өчі көгірі болу. Еті болла тұқтан таққар еде. Бастатан тұран материал бұл сенті. Икіңнен бұл бензимі, ғысымы, ғопы сенті. Құлыбыра бейіға миллион тон алтау көветтен таққа болды, электричество от Иркутск областьқа қолыбыра бір қой көйбат, қой көріңе. Еті барыта материал ғанатығы рұққан ер, онына үдден ер. Ол күнен баран, ұлан көрдіққа бұл атылыр ғана бұд, опсайынан тәң ғоғыз. Сибир, Средняя полоса России, онына бұл қотығы, ұғық қоту олырыр, тірліттелер атылыр ғанылары бір. Онтын, сеттірін тағардақ бұтыны бұты, никтенге жетақ бұтыны бұл тірліттелер біт. Білі маржиналінестерін күрі құрынныр. Ол ғуатуғар негеленіне орды күріген атылылар. Онтын, қолы бұра Средняя полоса, ол Новосибирске регионлар маржиналінестері бұдан өрдік болады. Кейінен бұл қамнас түлір ұсылы бетер. Әті бейі қолы бұра рынок
Эгетир капсир болох бутна бюджетна сфера эгетир түрдин түрдү законнелле лифт. Онна 200 закон. Ол закон бүгүтнен бу Российская Федерация бар тереттилер күн көрсүгө оксонга бары бир условиялакта калактактар де условията. Окудан баран бу оксонга такытыгар ухук котолорор тереттилер. Ухук. Ну, бейбит тереттилер. Бейбит тереттилер, чага хайрин кейни. Лан көрдөх бүтнэ. Трудовой кодекс бүгүтнен дополнительная нагрузка лактар. Ол қамнаска төлінер северный коэффициенттен бар, надбавка нен бар. Социальный төлі бірдер. Сөйіп, оның тағыны опуска әбілдер, үйірбе оғыз қонық. Бейін екі қонық опуска лақ бұд. Еті барыта бұ бизнес әйгетерілер тәлдерге наполнительный нагрузка болар. Оның олабы түрден түрді законға бұ бейі Российской Федерацияның аукцион білімдерін ағына. Келитерлікте бұдан бұлғайын атырдық болыр, стартовый бұлғайын атырдық болыр. Ол бұлғайын әтіңнәрі тұн предложениялар ғортауып бұд. Ол предложениялар бұдан тұн пока әме Государственный Дума көрігі әтір. Оны атын регионлары күтті маңық бір көлі лігіт төй бетер бұға қайра дейін тұспа маңық көрігі әқті. Әтіне атын регионлары күтті ғалар Олыбыра бұл... Ол келін тұғы федеральный округ субъекторын күтті тәңгі мұнияқта ұппыт, бұл ағай қонтта ата ұтты де. Тұғы самырыгөдермай тәлтелер тойынырын күтті. Оныпты сұрық субъектор үділдір. Олыбыра те Магадан ең күдіктір бегені күтті ғытаачылар үділдір. Атақ Перемория Хаварысқа енде келер ұлғаны күтті. Бияқа тұқпы қайдағай спрос, жон жияға төйін адыяры? Атын субъекторы тәттенгін атаққа бияқа бұдан спрос үрдік. Спрос үрдік, оның аты жон жия атлаға, атларға, сыйлы құруға бұдан ұлыққан құлыбыра тұққа, әме аты бұрия тен алан көрдіға үксін жон чағыны жәнін ұны үйлігер. Оның мұнығы квартирнай тұту ұлыққа ғ Барбат, мұны қаннастар да көрі, мұны бейінді сәттіңді атаққа. Қабарасқы қырай Приморинылан көрдіғі, оның ұжы тұту әрді күйіске баран білін рынак болы мене насыщыны, оның қабарасқы айттан қол бұра әлбақ кеғе центральный Россияға көр. Әнеңінен вторичный рынак бар. Онтын, әті ұғы келін регионларынылан көрдіғі бейге атылығар күйіқ Бе атлахар кехпут, хаме улхан атлахар кехтах билен тура Сахалин. Онна камнастар дюк, тух местный региональный бюджет тремя улхан, холвра эти беги кудук беги республиканские петичные агентства один три телях пит, уставный капитал кастаглы бега тух уладна рамут 500 миллионов да хаддут. Кинер Сахалинна была на бир сулсата бәлірін регионарный ұндық ипотечный агентстволарын 10 миллиард сумманы келді біттірі. Уставның капиталырығыр. Білім бұланы хүйтбе әтті миллиард қылы тағартылар. Еңінің бәлірі ол регион хинағы ипотечный продуктылақтыр. Үс бұрыған, түйет бұрыған, қыра бұрыған нақ ипотечный ол құлғыра Россия ипотечный продуктыларын құты бұды бәлірі хинағы үлготнай продуктылақтыр. Төлі көкті ақтырын ұтты бігі үйіс тетақ бұна хиспап болғыр ағады. Бігі жомуд үксін ипотеканын алалары болу? Қайдақты? Білден тұрын үгістіра ипотека, ипотеканын алалдыр. Ғыразы ұрын бір көктіра құқ, оның үпті қачылақ кеге ағаяқ, бәдің қолыра олар жетін атылан бұрын ол қачын ұған ұрай оның төліген сөпті ақшынды балдар, үксілері барыта ипотеканы алдыр. Ити чеп-чети болар тұры дейді біті ипотекаға. Ити икі бұрыған нақ қаңыттан болуғай. Бұй түйінші 19 сыл бүті өтеден әтелдер. Ити ұғы келуін ұның артықы бұл просаны жартынар министерство бар, федеральный министерство. Ол министерство білген ити икі бұрыған нақ Бұл ғой кейін федеральный округ каналлағы ипотеканың жартынан жар, бұл пұрғының
билинги тургунан механизмы оңғылылик. Просто барыла осынан бұл қайтақ болуқтаған эротуғынан өдебіл бар, онтон бәтін механизмы оңғылылик. Онына оңғылылан проект бұйытының согласывания баралик. Енегінен бұл саңа жылғырлы бастықы оның екі бірігіні апотеканы берекпеттен әппеттірі әгінен бұран оның ол туылары мейхана бар күчімеға дәддақ болақ, реально келер халқы көкеті еқынады. Оттын хен барылан ағы болыға дейді, түхі әлбәк жону маңды қабы ағай? Бұғы қолан ағар бұтынан бұғы республика бұтығар 300 кейінді қапсын сөп. 300 әбеттірті бұғар 500 кейі қапсын сөп. Нағын бәға қоқ. Өтшер ағайық әдірі ұлақ бұтты? Туға өбіттен қачатыттан тұлықтақ барда. Ол онына құлбыра өбі қачатты әлбақ болағына именно бюджет әрі қачатынан ол ипотечный кредит берділер. Оны ол түхі өп қачы көрілігінің переменіне бұға қолана ақпырт бұдыр бұға қонық құдығады. Онтын біз заявқы бұғытынан түхі әдірі ұл барын түхі ол бір ғаны гектар ұлбыт чағаны жән тұттуын бағалақ жанлар ақсаныр бұртыны ұпыт. Оны өтті қатайын бітер жәрді ебді. Оттын бұ ипотеканнан туған ашы түйел бәй бейі қаулей? Орты қаймейінің сылғы 5 миллиард құдық құқылығы ипотечный кредит берілілер. Оты оған кейі құлыбыра квартиралардан 9 кейті ипотеканы туған ашы. Хем бей бірігіні күтші тұрар бұғылақ дейді? Бірген әргей түйер, әргей түйер, оның үші бұл семейінің ипотекаден бұлырыңыздан келбеті, бұлырын алты бірігенді, бұл 5 бірігенді түсті. Оның әбі олақ тұрғы ден туғынан? Өті ол именно олақ тұрғы. Бұл 2016 жылғы ғылтан оғыламыт жоңы 5 бірігенді ипотечный кредит берілдер. Оның жі бұл ипотека бірігені түйері яқы тұтатшыларға түйі көмелі Спрос латер ба. Холабора бу дуэльшиктер ипотека түспетіне хэвэстэн харсу оқыттан дейнил ихтэрэнсе, пырчаны спрос латтан туту эмэ барар болай. Антон, дзя бу харба дзеттэн кэ хуэкир яқы, бу хүддэ улахан программа дзеккэтэн чу хуэбэ бэсылгэ дзерулэ яқтэхтэ. Дзя бу илгэттэн бу программага хотул устар кейділэрді. Маны кэнлэргэ сю устук болады. Материал Жүкіз қайттан бар әрі құты тей әрі дағаны құлыру ұстық. Бұ білейін бұ графика көрдірілерінен 2-ші үйбе 5 ылға дері 6-10-ші ғыл жеті тұп соқтаға біт 1 миллион квадратный метр еңіне қарбақ жек өтірілі өкті. Оның ға. Мантан бігі құлыбыра қағыс етабы әттейді біт. Ата бұйыл құлыбыра өпсай объемыт 9-3 миллиард Ол онтон 9-3 миллиардтан бұйылғы лимит, бұл 19 этап лимиті 6 миллиардтан таққа. Енеген бұл бастықы 3 сыл бұланы күрі объемларда атнасетінді. Бұйыл қағалындар этапқа ұпсай ағығын сеттер түгінші квадратын метріні көректі ақпыт. Ол миллион сүйіз түгінші аттан. Енеген білін қағалындар әдей қанады. Онтон 2-ші үйбек кеттен олады күйшке бар еқпіт. Оны жа үп қатшы әлбән бұл программа бар еқті. Өтші әйті барта қатшыттан тұтылықтақ болады? Білден тұрын барта қатшыттан үптен финансирмен тұтылықтақ болады. Оттың бігі түйел бәк қарбан елі еқпіті? Республика үдіне? Оттың республика үдінің миллион сүйіз үстінші тұтаққа қармақты бар. Ол 2-ші үңәтті алақырлы Онтон үсті әбі білін активіна қарбақ тұрғынан жедір бардың перезнавания бара тұрыр. Білінгі тұрғынан үсті әбі 200 бюхатта тұғынша татаққа де онына келді. Әбілде тұрар болады? Әбілде тұрар болады. Әбілде тұрар болады. Әргерер 5 сылына. Мазжаларын білелер болады. Бүйендері барады. Әтті оныслағы тұрлығын келер. Капитальный руман орохуны тұғар сноста мұрахан тұпыдың құдыр күді болын ақсады. Аны тас жедірі ме қарбақ тұрқтақ болын әрілдір.
тухать их убра, уснирова тут лучше тащили худях турктерами тух, их надо, какие-то ничего не тяжелого, бить его лута, но тащие, окентен все ущен, эй кидене, эй ущен у которого пить все, окентен, тащили, он это жукусе короче мне тулах турктах тащили мне бахтера. Төхөлбәк ғыл желенне бұл программаны? Аспыт сылғы... Так, қастай біне. Отучы қатығынша кей жинан қачылынны бұл программаны. Хүйірбағыс миллиард толқубай көрілі біде. Опсая, бұл 290 тығынша квадрат метрі енді қарбақ жеғы оқылы біде. Ебілен реклама тұқты бұл, онында халғы көпсет еқпет. Сергей Берини Курогот, бүгін бігі тұту вопростарғыр тоқтауты бұд. Аға Сефир Күрелі біт, оның әрендік әлі қатын сөп, оны әті көстерін өмерге батсабынан әмей айты бері қатын сөп. Бұ бір күрәтші бұд ұйып бұд, ұмқым панелынан де тұтуға тұсіргер тоқылы бады еген тұтуыда. Сыныты ғарқанды деп. Атөте немеске технология, массив қолсмейерден. Әте алмаз дентерілтәнінің жартынар. Панелдің орағына. Ғынаты қырытық ғырақын, ғыр бұрғыны тұтардағыр. Ғынан бұран тұтудың тетеме бұдан түрген болар. Проблемата ден ұрағы жерге ғырықынардағы олсын, тұғынан ол білім панеллері ежеханады болады. Оны тұрырғы қыран әветер қатя бі құнақ тұрақтырнады. Оны ғынатын қолбыра ол қайыр болақа дегінақ үддақ үші технология. Мас көрдік асатқын бербәт. Нұлевой асатқылақ ұжы қаппыт мас. Оны то деформацияламат қаябат үші. Өтшөйтіні чағын әдер бәдірі тұттық түнісепті? Чағын әдер бәдірі тұттық түнісеп. Оны бағарын өттінен үдәқ үші тұқ, безапасынай. Бүй күрәтші біт тұқ дебіт. Бұ 960 тұғыншы квадратный метр егер егі чағаны тұтулар площадтарын келдері жағатты дебіт. Бәйәдіне келдері біт. Бұ тұғы бар тұтуыны бартын, же тұтуыны бартын келдері. Чағаны келдері. Чағаны айдары чоқ күтур келдері болы қытына тұғынан көмілі ағыты дебіт. Чағаны дәрге тұғыншы 995 Ачан әте программа семелейінірі деқынады. Екейінен бұланы чағаны жет отарға қастығаны механизм бар. Бұл әдір елі жені қатшы программатының социалы ұпыта субсидия көрілдір. Чағаны жет отарға аны 5 ауылақтырға субсидия көрілдір, 10 ауылақтырға субсидия көрілдір. Инвалидтерге ол барас қайынсқанан нек субсидия көрілдің чағаны жет отарға көмек берілдір. Оны тұй қайсатын министерсатын чәрчетінен әме социалы ұпаты субсидия әте қайсықаның көрілдір. Қылайы. Күрәтші бұт әрі еңкелі істек қыры? Алло? Алло, істе біт? Алло, дұрау бұры. Дұраба? Дұрау бұры. Ихілі бәт бұлам? Ихілі бәт бұлам? Ихілі бәт бұлам? Жәрмізді 8 тұқас... Квартира с носка воробьевита, вон толстый уголок, точно воробьев бардак. Адрес консюби дейте, анды? Жарницкого 8. Жарницкого 8. Вот он. Сен мақта? Білеген адресіне маны кенеге еңен ұлбаққа қалыппын, еңенін әтіркі қоқ. Әтіркі қоқ. Қанды көліктерін сөйбей қолыры барарды бар бат түген? СПЕ-ге қорат сайтығар бар. Анутағының бейі министер совет сайтығар тұқ бар, адресіне программа бар. Ол ұнына барыта ғырылға жүр. Постановление правительства бион үсінемет дақ постановление. Ол ұнына бұлан көтті оқы көстер. Білден тұрын ол сайты кейден көрір үйірек кей бұлан сөп. Бұн үрбаттан сұры бөбі көрәтші біт. Әлбәк олағы ебін дейбіт, 2-тінші оны асыл көтіве тұғы бүн түрді соғы бүн
Китенчо наслга трое плохотна, оголому плохотна, чепчетель, о, без прихангалы, а чатыхотн сеп. Баран, баннер, кстати, Сбербанк, Кудук, Газпромбанк, ВТБ, Россельхозбанк, Кудук, баннер, кстати, енгет, консультация лихотн надо. Он на себе, республиканское петичное агентство, имеете, вопрос на джертанер, но рефинансирование имеет оголор. Ренкелилер, истехаре. Алло. Алло, истебит. Алло. Истебит. Здорово. Пусена, фенеривит. Ведь учитель Арктики, Дин Фаграма, Эльям Штолага, Дету Тарга, Сиди Вералту. Все, поинтенги нахтал. Те, кетенгенча, Агас Султамла, этник программы Левита. Только Ухукото улустарга учитал бы гитнан барабулахана без лулля така бихоста квартира бьем бриганан субсидии бы гитнан илы кохеп. Он икитенча он икил танла инник брастарга мия таракатыл лыбыта. Билинги тургунан эти программа тохтото. Бу урку вар быт чонга ол без лулдара буларан кетеха джавут. Субсидии бирга, а так билинте Комиохин пока эти программы тохтон. Бу Эльбер где-то тут долгострой было хорду ебедите санасо конуран дебит. Статистика вар до дебиттер. Билинги тургун то проблемный нан пока бир застройщик бар строй академия гине официально тутун тохтотовун ден уведомление бир бите. А то торга пока ну лохан проблема такалик. Бары вот тут бригандарын Ситиаты идеалар, он от того руку механизм на набрехтера. Да скалар тен делых помбарабан, то где силы ты на англы автономные орбаторы иди. А то да скалар это бегами эти бопрохну люля это вы к нам брать нер сюрин технологии лара сюс он икис эти серии болар. Он на то бу по квартирне котел турор условия то Голуватах, олигин, пока ну технология кое-лютер. Сама то олого дебиля билден туран. И те тугар барта бориа, и не нан мяна вар аяхал нан онно да тиелдеро. Сеп эриен келилер истиакара. Алло, алло, истебит. Алло, проспирер нан. Алло, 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 билиен кепчетила, и патека нан тухана брахтахта. Сеп махта. Бес олақтын, бес олақ әбетер онтын, әлбәқ олақ елдерге бейі социалі ұпаты бейрі бейді. Ол онына ұчок күтіруліқтырын ады. Бұл елдер қамыт құрыдағының құлғыры аспытыларға ғылайы, хәмі ұлапыты 100 бейон миллион көрілер болана бұл әте қайынсқанан өп қатшад әлбәті 300 бейон миллион. Көрілден тұрар, оның өпсайы бейге сүйіс он ұйылы социалі ұлпатына қатшы ер бұланын ақпыт. Келер дағыларға те өп қатшы көрілуіте мәна бар, тетеме үдері болы те қайынсқанан, неңінен те программа кейрәңіт күтті қатынады еңі өмін. Субсидия чағынай де тұтарға соғытаға дәр кияқы көрілдер дөйде. Үл бұл батаға бет. Субсидия бұл чағаны жинатыларға тұйқайсыздың линетінің көрілдер, ол бұрат тұйқайсыздың тұттар болақына. Оны әдер специалист, әбетір бюджетіне үлігет болақына, оны үшек көтіруін ұлық көп. Ата көрат территориялар қоғатық болақына нұқ субсидия көрілді бәт. Үл әдер елдергінің тұйқ. Кеме барди. Хепте дебит хадиства тая кирека. Влад Михайлович, хаддагай билген дея тутута, төхөл бәх өңсю кирери, бұл хадиства тая мәртоқтен. Тон в целом республиканы бартын көріплахыны тон на куана оқтейханады. Только-то, конечно, любой сфераға хэм бір атрестатный премедар бандар былады. Олар бұланы тетін застройщиктан методлықтақ, или сөйвремен контрол болып адағапта. Вообще, тұн контрол қас сетатын тұр, деп еғе. Бек ұстасының контрол дейін болауыд. Онда ғанан, мен тұрса бәрім де ғана бар, тұн ғамын ғаламны строй контрол дейін исполнетіл бәді. Олар бұл жайын үлігетін бәді изначально үшіге продукты қараға
устроенных плана, но те, что технологии рухим бирхамнератиен сыхан ором яне. Вот это. Олеген, бу подрядчик бетн егер устроих контроль кюшкөлнөтө. Пятнаштах кевар болтах, звеневой, прораб, начальник участка кайсардан көрүлөр, антон заказчик контроль эгелер, заказчик ке государственный заказчик то, застройщик то, оно таханан. Бегет тому государственный контроль делал, бегет беребек это за весь период, весь тен коротох это, вот, блин, риск ориентированный подход тен, объекты он нек тугнан рарлы. Категория ранам баран хлоура, кара, эльбах, риск, эльбах кей мустерхет дах пула хлоура, количество проверек эльбам мерт. Оно тогда на табшечный контроль день сюда, блин, кюшт хюдан, кюшка хайнна. То мне делдар, но, в принципе, блин, это достаточно контроль бар дяха надо. Оно та она проблема эти специфики вот это нами, говоря, хоту да иду гаол специалистер ти бетер де, он местный контролер, матан говоротан баран кети нами рахан, ого нам рота химбир, целом минан кадох понатан, ин жандар бубиха основной лидеры тела бит, тута юренлер, юренлер де ханата буза, хасо ти бетчал, туду ханга кенеке беремен аден болар де. Он там вообще качество авар, планка, он объявил, что кое-что даже в них таднандар. Конечно, эти кухан примеры другие реагируют, это административные дома минер балдар, вплоть до этих расторжения контракта, бар была заказчик таргента. Эти тух тем барди, тапта вы сидели на ландар, тух то докумен на хох где тут танкирам барлар, тиник а я тогда. Тиник на хальбах обращение кира бьеха блин курат администрация это меня курат администрация это худях кюшкулет на лата был рингатан прямо так на манеку курктар на коронер кариен на хальбах были карки гараштар бизнес было турар тухтара объектор вал разрешение на строительство дого разрешение на вот то у нас тем не менее в литроллар оно было обращение кира бьеха была она реагирует административные правонарушения, административный штраф, штраф таналар, дендар. Были ему лохлаура, бо с августа то хлоридда, коап хлоридидда. Без разрешения на вод эксплуатации облахана юрлицо его без чувства мелюнгала штрафа. Улавнер, юрлиц, чагары физлицо его фильбета хенчагадлы ден, должностной лицо его бегон тенне. Он на контрол, он на ирдебельку юрде. Он на тогда нам было на эти выявления, когда там город администрации да суд через кинул бы объект тресностур братана. Так ты суд, он грешен лах, хилга бюджет тергар, кура кожа корлен турар. Тюдин чай бег уже пересинга валдер, а нам документы рохтар принудительно порядка снос на нах так. Он лет не пятнадцать. Дета да я хабил, но контроль дета нан. Порядок бар болохтах. Она эти документы вот тут жанрга тогда я хотим бар. Чукуске хайди ке хагариен себе блиген. Хана ну латер чинчилеге. Была анга хайда. Блин была на. Покровска иди ке ду. Эвитерите тула веди ке барар. Сайдар тух была на кайска канна сеть бар хигер. Хайдан была дё хура канализация у сетиме газ, вот сетиме, оно водоканал будет, блин, канализация, оно у сетимен бу тухтеке, катастеке направление на сугру деке баранырыш, он то хиттеран ланкот дохотто, ол анра дыска территория та кюшка айтын хэп, оно туран, оно урку воинская часть территория та тураш, республика собственного тураш, у территории так хайде хайдар бланнах. Реклама барды. Чем кора пыт хамай бир ти жону эчер тугар уйвену уэхэттис квартал. Хайдах болуай уэхэттис квартал. А то уэхэттис кварталга билген хин бланнар бар буонар эллер. Бэвит тэлтэлэр бит кирэн тутухтахтар. Онно то мэрэнэ гэтта это экса лабораторор. Бир хамай туга ирхан бапруга дэн болар онно инженерията. Туга хылытар сетим. Канализация у онно уот бапростарны гэтэдэк тураллар. Онно то баратын бигге бэхар бакка аргыя маны кемэн кирэн тутухадиан бахари ылынна, онна то
эти бланнан барыктах. Билен туран хразы баратын гассын быгарлы ден теркех ух, билен баран аргуянник баран ехе. Бияға көрәчуі күтті, истияқары, алло. Алло, истебет. Алло, здравствуйте. Здраво. Тоқшен вопрос берәрі күнауын, 5 ғылы ақтырғы сертификатқа, 2-тігінші 19 ғылаққа қапсықта қатылықтағына ошарат пүткәлі үлікті, ошарат парбатты, сертификат көрілуек болбытты. Дөне, білін әтін астын, бұйыл ошарат қамсағаны түрге әтәді. Сүйіс Инник без оглах или был социальный уплат на хачивут. Или мне выпкача, что и дико ли она эти хамсахан тетиме тургетанье. А так, билинге тургунан, тенгенче хэтте юс инник ил очарат катурар. Кантан бис яхтарин хэбэ каян капсалларин ил очараттарин? Очарат хамсаханын үле онна социальный харастыл министерсата жайар. Онтон итлыхтарын хэп эбетер олорор муниципалитет лидерин нүмө итлыхтарын сөп. Жалталар жалталык тамисяхтарын сөп. Быйыл усалдан барган угар 300 квадратный метр тоқ карба же тутулу дебиттери ну көрү булуктак дебиттер аны. Бир да тутуу бар бата же тоо дебиттер. Билинги тургунан блан бар. Бу он тоқсетабынан жету тута. Он проект онлайн бипте блин экспедиция кирин он турар. Нигнати блан хамсихта. Че албы напыт жомутуа кирия хары дольшектар битегар. Кайдах блин кинлерге фонда тарилер ди? Албы напыт дольшектар фондалар. Тария жевда. Кайдах полу айни кетен кинлер жоқалар? Ато хас биди проблемный объект айы беге кайдах хамсих бітін Тугунар бутан бланы хиджабут. Хора был чурапчига икки тюет квартирла джене хитерен улякилдерих тяхпит. Онна жеска надежда джен тарбиттера, дольшиктер. Бу аспасыларга та кастия килдете, тюетче улякил бита. Онна тол икки бита хек джихалан, ол джилери ситерен эти бопрого чурапчи улугар Хавабут, он набил монолит строй дентрильте тутаниген брахпут икке объекттар тан бастыкы объегін хитерэген үлэте бүтюға. Бұл кәлер хылларға әме бұл череп компанияда болын, семид даны болын, монолит строй кисты очарта болын, эти объекттар бартын хитерэген үлэте барыға. Оны тағынан Бо строймонтаж 2002 объекттерін хитерәген үлеті бар тұрыр. Төл бақы кей бар еті, албына пікте? Албына пікте осыя 500-тен тақа кей бар. Оны тағанын товары сақай күт меспрома ден Карлен көйбілі бес объекті меспе әке келбіті. Бұ жия, қатя үледі тұрғынан бұран официально разрешенің ұлбатыл баққа Джон Хатан бәтігір афармалай дамаққа айтшалар. 500-тін таққа дольшік. Оны бартынағын тұран тұғынша 10 албынапы кеге бар дейін бейі аға айтшалды. Эти фонда келінлігі тұғы бері ай? Эти фонда тәрее бітте дейді? Ол фонда ұпыланы тәрелінің аны басадан тұран ол фонда ғаңа застурашы бұйтына кейін сөп. Құлбыра ол банкроттан торабыт Застройщину кирен сөп, кейінен бұланы ол фондан үңе федеральный бюджет қачатын ұлы қойып. Он федеральный фонд защиты прав обманутых дольщиковтен бар. Ол фонда қачатын ұлы қойып, республика бюджеттен үбілі қойып, он атында механизмдар туғанан қолыбыра компенсационный сир берін әме ете бұрығы бұғарыға түгетінері қойып. Оттығында өтім сүйлі ақпалақтарын әм бір бұрығы бұғарыға бұдан табығасты ақпалады, бидді болағы жақтарына ағақты. Білден тұрын, нұқ, онына ол тәрелер фонда полномочета, онына туға әбәхіне үддәк кең болар. Бұл именно тұқ, албына пыт жоны түмерге, үлегерге полномочета бір бар болар.
Оттон тутачылар же бебелерин төйөлдүр. Оттон тутачылар бебелерин өйөлдүрден тын билген сырвы дентерилди бите, саморегулируемая организация. Влад Михайлович Павлович эпидин курдук качество берди белгилер. Ал саморегулирование деген кийден үлөлүктөр. Оно улату качество берди беле бу рынок бүтүнүн контрольный орган ал бакка рынок кирди белинен бейде требования бүтүнүн такыкта кирди бел бүтүнү. Ал кембатын мандаттагы качество опсайнын тун кадрдан тилдуктак ба. Аны кабыл. Эти кадр бу пурур бу бейт тутуй кебитер кенники кылдарга опсайнын тун вопростор баллар улага. Хам настыгаттакка бу инженерный да состав будет рабочий для кадрдар будет специальность бит эти твер ри халын хевит чакапту албакты кити гастарбайтер генери тухана бутуну беккеден истер бит пулу тоготи болари ген этте кавалдаганы опсай нантын опсай көрүүгө бу гастарбайтер ген ки кыл газ кемге күшкөлө ликел бики анан колу бура хайнга кемге күшкө түйүнөн баран хайнга түйүнөн атан деди тур баран тойнанары бите уга у качтыр анарата хол прожиточный минимумнары да кыра болмайды бийки болла бу бетин логорлор болла эле кергенне олох онткатын бир бир эме көрдүр улем болла то бастыкы вопрос бетти нормативный срок строительства ден нормативный срок строительства тут уваканы аны холобура үч жылдак объеге эки жылга тудан келдере биттир боллак бутун ал ата неурочный временлик бутун ата эле нормативный срок тут уваканы бастыгына экинин болланы тун эки бу специальность идетии тамын үндети канады ден он үлехет кихи катчытын идетин тамынын төлөк канады ден билин холобура объемынын төлөгүн болотур эм бир кубитону ордокуна хыната бача анын упсы аксаны хыса жаллар качества болбатакчы ага ойти түттөн көрүү хух антон колобура бии бу часовой оплата деген болот часовой оплата көстөк бүтүнө үрдүк инде тийлек кыйы камна үрдүк болгону олуктоо кыйынны баран эле нормативный срок көлөлөн суббота воскресенье анын кылуулуу болгону яна баркалар ба просто кулак ба тобиге этинде республикага кентинде хокон лар бутун көңлөмөттө охтоти хокон бетнен кен кирер ко хох диганыбын той такат не рынок чаганы тереттелер легендалар ол тереттелер иникетте сүбүлөн бу паун төлөгөттө би албакты кепседен те вопроска бу техникум көтөлүлө хаджабыт университетте кеттемелүлө хевит эти дальний восток кете вопроме тро бу пут окамбаран эти бир күндөн кылыбат эле бары түмсеммит бары бир хананы ыламмыт бу манны көптөк булуктак тең камсаатак бутуна бинди кылдыр деле манны колорун эле ал бир хоконунан ра тук болору бол тоти эти кели үлөхеттер дийбитти кели үлөхеттер же туталлар агай бийкелертен аккастынар түбелтебитигер олор олуктаа региону ылыкка жир боллак бутуна тутубут туран калыды бир күн улам бартын бабам бизтак бүтүнө билен туран тутубут токтонсо аргы поэтапна кайыхана инне улла бурдук көп эти туран калыдын барыта дегенен тутубуэтн агылдар болла буклбура манык таамына специалист бу манык үлени батча кемге огорор деген барамы быстакын специалист атча кемге уну чүй качестволактык огорор боллагыны ону аган таарыр бии холобура тирегарар специалисттак боллак бутуна баратын аган таарыкка специалист наадатын кии кас тугуларын кас кии наадатын отчогуна бюджетке да үчүү болунсо бете тоэтака посредниктер хук болуктара работодатель ол улехете напрямую акастан алар болла рынокко дакар ону механик специалисттер баны же тутар банаала же така ол жөнүнө келелилер ол жөнүнө көтөрүлөн тука тети свиди түгүл этиэмете эти вопрос сүрдө улахат аны элбех эккендердек аны баратын бары бирге үлөхен бу теңе кырдылаатак бутуна миндери келдер окма мен канабар эти хөп кайыска болу отоп сенен биге асыңгы тутуубу тугар эрелиак болак бит тутууга асыңыга эрелиак бай болду это специалисты строительдер эрмедик бит некемерени онда эфтлифтин күдүк переселение будущих лагашы күшкө бара деп бактарына
сумма там до конца была буквально тут без того куски вратах было золотую вот что на бегами среди не отраслями ангатинкирен хамдан дальше королюри птулата нехер была ди королюри королюри бе хлай улата нехер был устал сата королюри уби он тоже сюрбеж и бебис сюрбе бирис слуга королюр объема сюрбе кислуга бирил сата королюр устал улата Он как диспансер кирихте, он эти кардиососудистые ди? Кардиология, имеет халанна. Он тогда десятар, осколар, имеет доктор. Вот ты че кахан, кассуллаха биги буха кахирен джона бары джелен яхпити. Толору, качалуллаха, чугей тупсага джелен яхпити. Оно сабағылан әтір ұрақаттарда қоғыз болы. Сөттен қол ұрыққа сылы берегеді? Ата мен... Хүлбетші ғылын? 15 хүлбе ғылынан өпсай Россия тағымгер түгігер бұп ой жаны. Тауықына беге білген тұтуғы темпеті түрген ұлыққан, үстәқ. Атын субъекттәрінің әтіққа. Ұрыққы қалы бұтын, инігінанте 15 сылы сата мәна бар етер бұп болы. Мен навар бастан турам бу туду комплексен ен барба простарга тенгелелен тақанистақ битне бу прост партикулды диган ивак. Бастан туран иккенам болатын бу дуэльшиктар атылахар он бу джени атылахар усуэт на ордаха. Хэп, бихи бирем хэп битан халла, отта яқа тоқ бар бұлангатын барды хетелі ақтықты мүттюгі түйер бағарабыд. Күрсі оқа дерім.